kennari sem að nota þessa setningu oft. Pars pro toto sem er latína og þýðir hluti í stað heildar. Og þetta kemur í rauninni vissvega fram hér í salnum, það sem að salnum að vissu leita eftir hvað þú stendur. Og það gerir alltaf svona svolítið rauðu þráður, hvar er ég akkurat núna? Og á hvað horfi ég og hvað náttúrulega er það sem maður nemur, hvað tilfinningar og slíkt. Og þarna koma náttúrulega inn í þessar hefðir, okkar sjónrænu hefðir sem eru eins og verkværi í verkværakassanum mínum. Þarna get ég og stýrti hér inn í rýmið til að fá allt rýmið til að vinna með og verkin að vinna með rýmið. Og náttúrulega við sem áhorfendur verðum hluti heildarinnar.